Пӗрремӗш шӑнкӑрав уявӗччен 3 эрне ытларах юлчӗ. Ҫавна шута илсе республикӑра ҫулсеренех «Ачана шкула кайма пуҫтар» ятпа ыркӑмӑллӑх акци ирттереҫҫӗ. Ҫак пуҫарӑва кирек кам та хутшӑнма пултарать. Кӑмӑл пуррисем тетрадь-кӗнеке, ҫи-пуҫ, шкул кутамккисем илсе хӑй пурӑнакан районти е хулари социаллӑ пулӑшу паракан центра килсе пама пултараҫҫӗ. Пур япалана та йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнӗ ҫемьери ачасене парӗҫ. Акци авӑн пуҫламӑшӗчченех иртет.